Tóile añára aijja areggúa grade 4 or foila cúrur sobok, ere uggúa de foila cúrur mazé sobogot kobbiya diyé. Ei kobbiya uggúa saiyum añára aijja. Ei kobbiya uggúa de ki? Ce, ne, la. Ce, ne, la. Ce, ne, la kobbiya. Oke, tóile añára sai. Ce, ce mane bóde tara, la bóde san. Tóile ce, ne, la, san ar tara. San tara babote uggúa kobbiya. Oke, ei kobbiya uwar de asé ami mati sasui lekí. Ce, ne, la kobbiya hoó de íba, ami mati sasui lekí de uggúa ki kobbiya. Oke, oke. Ce, ne, la. မိုးပေါ်မှာ ကြယ်တွေ ဝင်းလို့ လမင်းက တိမ်တိမ်သာ။ လမင်းနဲ့ ကြယ်သာယာငယ် ဘယ်ဟာက ကြယ်ပါလဲ။ ဘယ်ဟာက နေပါလဲ။ Oke. Ce, ce, ne, la, san, tara. မိုးပေါ်မှာ ကြယ်တွေ ဝင်းလို့။ မိုး mane bóde မိုးကောင်းကင်။ Asmanoré hotá hoó de no, mane မိုး zor no, မိုးကောင်းကင်။ Asman. Tóile မိုးပေါ်မှာ asmanor uore ကြယ်တွေ ဝင်းလို့။ ကြယ် mane tara, ဝင်း mane óilde comkon, thaukpa ner, en hoó de. မိုးကောင်းကင်ပေါ်မှာ ကြယ်တွေ thaukpa ner de ló. Asmanor mazé tara ókkol de asé comkedde, zoledde, endilla gorí gorí ore. လမင်းက တိမ်တိမ်သာ။ တိမ်တိမ်သာ mane óilde thukthuk mara lal óiyore ki goron? Solon. တိမ်တိမ်သာယာနေပါတယ်။ လမင်းကလည်း တိမ်တိမ်သာယာနေပါတယ်။ Sannan ó de asé, ódode asmanor mazé lal óiyore ki gorer? Comker. လမင်းနဲ့ ကြယ်သာယာငယ်။ Ei လမင်း oddó ကြယ်သာယာငယ်, ei dunúar mazé ကြယ်သာယာငယ် en hoilé mazé ódde tarar hotá hoiyé de no. Tóile လမင်းနဲ့ ကြယ်သာယာငယ်, san oddó tara, itará duní zonor mazé ဘယ်ဟာက ကြီးပါလဲ။ ဘယ်သူက ပို၍ကြီးသလဲ။ San oddó tara ei dunúar dormiyanot honnúa beci dhoóñr? Ki san beci dhoóñr naki tara beci dhoóñr? Tarfore lainor mazé hoiyé de ki, ဘယ်ဟာက နေပါလဲ။ Honnán beci hañsé? Ei duniyar meçi yián loiyore ki san beci hañsé naki tara beci hañsé? Tóile ei kobbiya saiyé saiyé aibé de asé, last ottu duwa sual gorí giyé. Ki hoiyé de, foila cúru sual mazé hoiyé de ki, ဘယ်ဟာက ကြီးပါလဲ။ Ei san oddó tara, itará duniyanor mazé honnúa beci dhoóñr? Tóile 2 lombóror mazé hoiyé de ki, san oddó tara, itará duní zonor mazé duniyai loiyore honnúa beci hañsé? Ki san hañsé naki san hoó de yián de asé, tara hoó de híba, san hoó de yiánottú aró bout házar gunnúa dhoóñr, honnúa tara dhoóñr. Tara hoó de híba sanor bout házar gunnúa ki dhoóñr. Tóile ei hísabe yiánottú buzá zar de ki, tara hoó de híba sanottú aró beci dhoóñr. Añára zodi sai, san hoó de yián aiyó asé hísabe gorí sai de óile, sanor အချင်းဝက် asé de bóle 3474 kilomítar. 3474 ကီလိုမီတာ အချင်းဝက်။ Zodi añára tarar gúa sai de óile, 139200 အချင်းဝက် kilomítar. Tara hoó de híba sanottú aró bout gunnúa ki dhoóñr. Tóile 2 lombóror question mazé hoiyé de ki, ဘယ်ဟာက နေပါလဲ။ Honnúa beci hañsé óibo? Tóile honnúa beci hañsé óibo mane san oddó tara. San oddó tara duní zonor dormiyan honnúa beci hañsé óibo? Yián de asé onora añáre comment box or mazé lekí dibo. Assalamu alaikum.